chini o hayongo coronavirus ni faita diwo belai kheno ki laijak chino hayong haktoni lukoro bini yakni sing bahike kati oi tonglai hinei kasharai da khaimari laikha sing takubai takusi sing masik malaria gana tong malaria tangai o virus no kiri lai bagi hakeno o virus no kiri lai man bagi no lockdown ini khairi thani wo kebang malu kodok mace mananya ngi tongbai kya au ya gorang puisa gana rok phanosi dukan pat manikni mathu ya bai sing mace mananya tolai kya te chino tiprasan ke to balai khana kari bo song ni sing saja ke to mo sing jabe to oba hakana faide khairok ma gana ta khottai bukhok song baksa khairok ya ko nai kami thangai manikni kizamisa je suksal bagai lai oba hakano tini simna chachia bareni ta khub boben de burmani khairok mu maike patni thana asigor amsaini hari rai kamiwo thangai bo je mansa kamiwo bosuk poribar kari bosong dong roto ge yakoni boslek khaya konai bebake 40 poribar ni talang mane 40 poribar selain tei bokabang kha 58 heka atano poribar bo o poribar odok mrogo tini bo mane khenai hati sommo samad no kise bako kabumani hadi sunayana te borng ne khupti kokro khana layana te o kamini lokorok saka puni kamirogo hingke sina haste hapang sini tripura sarkar chamung rok bagayo sin kamio hingke tawhan bakhwai ko hinai borok haste hapang nabo oba hake sil chamung rikha phaidi songnai layana takuk hingke nong o kamini rengkha Ni ang o kamini no. gapni mungla tamkha Ani mung Dilip Debarma. ke tini nong o kamio oba hike je o coronavirus notiyei joto kirilaijak niji sak no khojak tongmani bagene sino haktor hayung ha kotorma o lockdown mari ajora o song mache manangya joto no bukilaijak ke tini nong oro oba hike phaisok paijak chobanani o chobanai borok sabungkha boroningkha Abo sembono sini wo bos to sini kami ni bin bihik ngesin kami ni ka bos sin yang sini horka angka tai sino jan borok kerei tai masa maning ya abo hanya sasara nangjak samung humung kerei jotono boddo abo hai ni bagai je kerei janu khungnon nai nyo jotono no nukhungo serba thegei tai mikiting somogro nangmani abo hai rokai joto poriban rejakha bebagai bosok poribar tona nongoro sinoro to 50 dise up no tongo haipeno tobo 40 ta nukhungno yapri dijaka abo hai 40 ta nukhungna hingke nong o kamini mungla tamo sini kami gabot hari rai tei asigor abo hai milwi kaisa amchai abo hai ungjak amsai nangkai bo sub division sini mukai khurumpui engko ponset khurumpui edisi village puspatini pias mandai zraina sub division ona hingke na tini de pula first oba hai nongoro oba hai sahajo khlanya phai tongna kebo kono bodol NGO kono je kono ekta সংস্থা rok phare phaikya abo to কয়েকদিন সেকাঙ্গ তাইবো রফাইকা কয়েকটা সংস্থা রফাইকা গোবাং মা পার্টি abo hai kai abo hai ke কয়েকটা গ্রুপ রিলে রফাইকা group habena sini o first habangle bongni bisingte norok bade mankha tilpa government tilpa sorkarni bisingte sorkarni rokti to sini amsego ang man eba kai mari abo hai manya ko renuriya ko ang srai sawo ngai norok sorkar haste habangni thane kono koimung narak nada sanane musung haste habangno sanane musungo sini amjero bo abo hai ke obab sobab nang doma jaro rofai ba sini amjan brorok hamjaknai tei nangi tongbar rofai hamu pasi nge tina ori final rok borok kono tripura government ni under na jat borong haino NGO na niji ব্যক্তিগত ri final phaimani borok abo saksangno haino khori tripana topano sing tibrasa kising tibrasa khairumani bising tei borok sinam jaya tai singno suba phaikya abo blaikhenyo thanks eba khai hambai janogo je rofai rokno takuk kusumo yong borai nang tini oro tam khaina bagai phaimani o sama pa beng mang na mai rong du ni khana na phai na phayo marum ri hena phai na phayo na serbo se kai ma khasa mai rom pas ke si
te logio tamo tong berma tonga alu tongo dal tongo thok tongo bebang tongo na hati sommoso jotono biaya tongo oba haike nong kamirogo te kebo oba haike chubana de phaikya hayako na kaini kero phaine kerida gasini tripura sarkar haste hapang borok naikol jade norok no nai do buinai na naikol ya sinoro phayakota Peba oba haike sing lockdown ni ayang oyang thangmaya yagorang pusa dongbose dugan par rok bodong nai sing paisai meyang tolai oba heng tong yedi bana masa ye panyo prai talsak lai thangka tau phan jenong no haste habang sarkar nai pheko da nai phayako na phayako sinoro enggak tini jenorok sabone thani norok na hana phaiman tini hingke jeri phaine bok sabo obotam khasia barini 사지야 바리니. 아고 사지야 바리니. Enggak neng ori naisa no neng bono tamu ya pana muso. Bononde. Unga hambayrenta. Hambayna. Oba ke seng jotot ti brasa keri rono coba tongmani bagai nai. Bono belakan hambay mari una. Bono hambayrenta. Dongka neng belakan kaksang kana bele. Do hambay. Takok sono belakan hambay. Norok mike kini oba hake chobana phalemani norok ki oparani da sungto oparani ya sin para kai sasia bari yes special muntur ke norok ki opara otamni bagai nok chobana phaikya karon oje tabo lockdown ne corona virus ni kaisa virus manjagai ni ya olo borok ni ya borok orang pusa rok ni sor plus ang pusa tungbono hati rok thangni maya ni ya olo sung jetu mansak ani yakte ang ni subasuk ang batenyo to panang jetu mansak ang subasuk khanya nei khao ni jewan sugoi ang subasuk kata plus khanya ni kata ga norok tabuk je oro ba ka chobai tongmani norok bebagai oparawo bosuk family norok bosuk poribana chobana thangai to ang puja ang korma sumhorka o je oparani kaisa brok na sumhorka an puya naklayo kono sumhorka nong aro busuk poribar tongka bo thaw 40 poribar hai tongman sumhor ঠিক আছে 40 poribar ka 40 poribar saide bedi ang omodin hayo omodin kaisa dina ang suba phanya ni sar ka brok na om hai dina tinang je dina ke norok abo chobani ke chobamani ke neng ke bono kuno prosason police prosason ong janong jakda ang to sini PS demon pur PS janmang ya ulo nang mane bungni permission nawani neng bono chobamani khetre neng tamu wan sakung chobanani kalai kya bugi sadi mo karon tong ke ya orang ke tong kono hati ro ko thangmaya ni ya blok tok na post tong ha or prai jagono sini mo kol menu kha kai ang jete jotok ang mansak subana ne khawan sugoi jeto sini borok dipra saba eklogin tong nai ba eklogin sanai ba bagi sana ne ang ani ni tong mano ang mono bagi sala ne ani ni lukung ni na ang tu ya koi rang puisa mane phusa khunai ajiwe khati mane no omno o je lockdown ni সময় hai hamyo ngui ang je khatima rangna tini nok puribor bai salaya koi oma hai ke subana hane salaya koi iko oma hai dino tini subana hai kata inke norok tabuk jora oro simide chobai taung na kobuni jaga da ko kobuni elaka ro thangnok choba kha kobuni elaka bo chobai kha jengte ayang gorobo bo chobai kha gai tong kai aprum kai apni sambai bo contact bai gai obon bagai jeng apru kai jeng masuk nuklia gai tini apni sambai contact ka apni nan tui hai ka gai ko oma hai nong no sarman tui kata enggak takung ni bongki ja sadi tam ni ani bung kai buben de rumah para kai sasia bari yes gasida monpur moza ka balarbon pustor hambai